Já, Erró er listamaður sem er fæddur árið 1932. Hann er fæddur á Íslandi á íslenska foreldra. Hann var mjög ungur þegar hann ákvað að verða listamaður og við erum með á þessari sýningu og mjög oft á sýningum mikið af æskuverkum hans sem betur fyrir hafa þau verið varðveitt mjög vel. Hann lærði hérna heima fyrst til að byrja með, fer síðan til Noregs og svo fer til Ítalíu, lærir þar. Hann heldur sýningu hér heima og fer síðan svona fljótlega upp úr því þá flytur hann til Parísar og hefur búið þar í 50 ár. Þannig að við erum hér með gríðarlega stórt safn að verkum eftir Erró og í raun og veru er þetta eina safnið um verk Errós í heiminum. Og Erró er í dag alþjóðleg myndlistastjarna. Hann er þekktur víðan heim og hefur verið að sýna víðan heim. Hann er til dæmis var valinn annara listamönnum til að sýna í tengslu við bókamessun í Frankfurt. Og þar var nýlega opnu sýning á verkum hans sem er gríðarlega stór og falleg. Við hér í listasafni Reykjavíkur eru alltaf og í Hafnarhúsinu erum alltaf með verk á sýningu eftir Erró og að því þetta eru svona heimkynni hans. Og við reynum þá að gera það svona tematískari verk. Þannig að við tökum út ákveðin þemu úr myndlistinast því að við eigum svo gríðarlega mikið magnað verkum eftir hann. Hann er aðalega þekktur sem málari, hann hefur málað mikið og hann hefur unnið verk úr, sérst, vinnur klippimyndir og málar eftir klippimyndum. Það er svona helsta sem hann gerir. Á þessari sýningu þá kveðum við nýjan tón því að hér erum við að sjá teikningar og í raun og veru fannst Erró þetta vera mjög afhjúpandi að vera að sýna þessar teikningar því að hann var alltaf í felum með þær, sagðist aldrei vilja sýna þær. Svo þá ákvaðan í fyrra þá brautan Odda oflandi sínu og ákvaða að fara sína teikningarnar sínar og það má segja að þetta sé raunum svona retrospektiv eða svona yfirlitsýning yfir teikningar Errós og við erum að sjá hérna alveg frá æskuverkum sest, já, það má segja frá ákvaða 1944 er elsta verkið og alveg fram til dagsins í dag þannig að hér fáum við að kynnast Erró í gegnum í raunum veru þeir sem þekkja Erró og þekkja hann helst í gegnum málarlistina en hér fáum við að sjá hvernig hann vinnur í allt annan miðil þannig að það virkilega forvitnilegt að sjá hvað hann að gera. Erró mjög önnum kafið maður, hann vinnur 12-14 tíma á dag, unnur sér sjaldan hvíldar og segir að ef hann hætti að vinna þá muni það bara tíða eitt og þá fara hann bara niður á við og það verði ekki takk ekkert við, þannig að hann vill bara vinna fram eins lengi og hann getur og finnst sýninga hald vera að trufla vinnunars, þannig að hann vill helst ekki halda sýningar eða má ekki vera að þá trufla vinnunars, þannig að hann er virkilega vinnusamur og afkasta mikið listamaður svo ekki sem meira sagt.